Hello, alo bé mình là ba. Cho nó đi lên xuống đó bây giờ này đó. Khu tơ lo khi sáng này hả bọn nó. Và để rồi thì cryptocurrency bọn nó, cryptocurrency thì Bitcoin chủ hả bọn nó. Là khu dollar bao giờ rồi thì Bitcoin 1 BTC của nhà mà người rồi tên xe đi vào bọn nó. Tên xe này mà không bảo dollar gì tên này nhà mà người trả này rồi. Tên con này à bọn nhà nó ăn vào vậy. Dollar solution dollar solution bây giờ lấy rồi 1 BTC của $5,000 $5,000 cho này nó không vào. Ok, cho nó ở đâu blue phone này bọn nó đi phone này đúng đấy. Ok, cho nó mà xem cho bị mấy cho nó như giống thì bài lưu em lấy rồi cho nó cho bị mấy. Ok, chưa nó cho nó đi mà thì cho nó tìm mấy thằng gì đấy thì em cyber space rồi này mà tìm mấy thằng gì đấy cho nó đi mà page của tôi bây giờ download ra nó software rồi. Ok, cho nó đi mà từ cho nó tiền thà đó August nó nó sẽ cho nó tiền thà. Ok, cho nó đi mà cho nó đào mà phát đồ cho nó đi mà bắt đầu mà thì software bọn nó thì cryptocurrency ấy software bọn nó software thì browser software nó cũng download mấy rồi mình download lại mấy MB rồi hóa sẽ đặt mà con này MB là gì đấy ở đâu cho nó download được này này trả lại mấy rồi cho nó download mà bây giờ cho nó download ra gì đấy. Ok, cho nó download không kia trở lại mấy bây giờ cho nó download ra hảo cho nó install được mấy install lại mấy install. cho nó installation cho nó đảo bán này biến trở lại mấy open mới được bảo. Ok, cho nó application bảo mà lấy rồi thì cho nó đi vào nó biểu ra là đấy cho nó đi mà thì post mà từ cái đi mà cho nó biểu ra ấy app của download application install mới được install application app của download về install luôn mấy application tạm phải vào close page đi vào nó alo best bán này biến ra thì lâu lại mấy application phải mình application đấy cho nóပြန်ပြီးတော့ install လုပ်ပြီးတော့ပြန်ပေးပြရပါတော့ Ok, install လုပ်ပြီးလို့ကျွန်တော်မှတ်လိုက်တော့မယ်ကျွန်တော်လည်း install လုပ်ပြီးတော့နော် Ok ပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီမှာဒီ post ထဲမှာကျွန်တော် link ပေးထားတယ်အဲ link ကနေဝင်ပြီးတော့refresh လုပ်လိုက်ပါတော့ကျွန်တော်ဒီမှာ cryptocurrency နော် crypto dash browser ပေါ့နော်အဲဒီကိုဝင်လိုက်မယ်ပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်အဲ့မှာ accept ပေးလိုက်မယ်ခဏဆောင်ပြီပါကျွန်တော်ဒါမျိုးပေါ်လာလို့ရှိရင်ဒီမှာကျွန်တော်ရွေးစရာတော့ရှိရပါဘောနော်ရွေးစရာပါရွေးရမှာလဲဆိုတော့ဒီမှာကျွန်တော်ဒီမှာ get in or get id ဟုတ်နော် get id on Google Play ပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုနှိပ်လိုက်မယ်ပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီမှာရွေးရမှာဟာ live ရယ်ဒီမှာနော် crypto tab live ရယ်ကျွန်တော်ဒါအလောက်ပြလိုက်မယ်ပြီးလို့ရှိရင် pro ပေါ့နော်ကျွန်တော် pro ကိုနှိပ်လိုက်မယ် pro နဲ့ပဲတုံးမယ်ပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီမှာဒီကနေပြီးမှကျွန်တော် open နှိပ်မယ်နော် open နှိပ်ပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီမှာရရနော် open နှိပ်ပြီးရင်ကျွန်တော်ဒီမှာ cryptocurrency ရဲ့ logo လေးတော့မယ် download လေးပါပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီမှာ crypto dashboard ပေါ့နော်အဲ့ဒါတော့မယ်ပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီမှာ sign up with Google ဆိုပြီးရှိတယ်အထက်ကနေကျွန်တော်ဝင်လိုက်မယ်တော့ဒီမှာ mail တစ်ခုခုနဲ့ပေါ့နော်
ကျွန်တော်တို့ဒီမှာဒါလေးနဲ့ဝင်လိုက်မယ်turn onဒီမှာနော်ဒါမျိုးပေါ်လာလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီမှာဒီ slide to verify ပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုနှိပ်ပြီးတော့ဒါလေးကိုတက်တက်ချပေးလိုက်လို့ရှိရင်အဆင်ပြေပြီပြီးရင် down ပေါ့နော်အဲ့ဒါလို့ရှိရင်သူ3နာရီတစ်ခါကလစ်ပြရမှာပေါ့နော်3နာရီတစ်ခါလို့ရှိရင်ဒီမှာတစ်ခါပြီးသွားမယ်နောက်တစ်ခါ3နာရီဆိုရင်တစ်ခါပြီးသွားမယ်ကျွန်တော်အခုလောလောဆယ်ဆယ်ကျွန်တော်တို့ဒီမှာနော်နောက်တစ်ခုအဲ့လိုသူအိမ်ပိုင်း free အနေနဲ့ပေးထားပါပေါ့နော်အိမ်ပိုင်း2 friend လို့ရှိရင် cat clown boost နှစ်ဆပေါ့နော်လောလောဆယ်ကျွန်တော်တို့စလုပ်ပြီးပြန်တက်ဆောက်နေလာမယ်ကျွန်တော်ဒီ link ကိုကျွန်တော် share ပေးထားရှိရ page ပါအဲ့လိုဆိုလို့ရှိရင်ဒီ page ကနေပေါ့နော်ဒီ link ကနေကျွန်တော်2ယောက်ပေါ့နော်သူ approve ပေးရ2ယောက်အဲ့လိုဆိုလို့ရှိရင်အဲ့2ယောက်ကကျွန်တော်နှစ်ဆရမှာပေါ့အဲ့လိုနှစ်ဆတော့လို့ရတယ်ဟုတ်တယ်နော် okay ကျွန်တော်အဆင်ပြေလို့ပြောလိုက်နေ